phai thom kebar ni pen age jo sang inkir ponpo Nagaland hoy ke do Borlingri block 2 wo phong taro rong radaphan Karbianglong Autonomous Council pen thangnat ka ching thuramu paledam de sang kiron alam kialong APHC pen kahumri dam Kardom pini Karbianglong live prime time birta long pen nelisami jurbon kilingpi nonarjik tha birtang ton pen Pradhanmantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme pen ki pipon akejo asang kebang ji phai kuni ni phai thom kebarni pen inkirpon popusi Food Secretary Sudhanshu Pandey kapangda Karbianglong live hin pen nangli tumaphan kapachini ponisi kinang soda birtar jutha Lage derang kang pialong corona ke sobur kang dang thibahut Pradhanmantri Garib Kalyan package pen kapanong pon kuti phora tokboring ko rasir kepamuluk ki dukela ka hen tuna tumaphan achik lojon wang inut pen sanglin phopho ke joy pen ron pipon lo Bonta labang so sang non sarkar pimate Government of India Food Secretary Sudhanshu Pandey pen kapajata tengke non ke bang ji phai kunia chiklo ni phai thom kepen labang so scheme sang inkirponik popusi pachatak pon Phai kuni ni phai thom kepen PMGKP scheme asang kang haba birta kapang daga jok Congress asong an parta Arvind Kejriwal atum ningkang samsi chepaklang ponsi chiklojon trok ana porpabat ponang ji pusi Prime Minister Narendra Modi aphan ketok jiralo pen panong ponlo Bangso ketok jiralo long ke jong duna tengke non puta India long kidukela kamulu ka phaisi pleng serlang Lapen la suangbong COVID-19 na puthak kisung katura ongdung lang pusi Delhi Chief Minister an parta Congress atum pen Modi aphan pachini ponlo Pinpur में दिल्ली सरकार के जय पेन की पिकअप अजर पोनावर्साई चिक्लोजन ट्रक अपोर आन पे बात पोंटांगलो लासो तेंग पेंजोंग से इलांगदामलो पुलोते प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना स्कीम चिक्लोजन ट्रक अना पोर कपा बात पोन उन्हें देत नंजियाला मामासी अवे पुटा अरविंद केजरीवाल अर्जीपोन न्यूज़ डेस्क रिपोर्ट कार्बियांगलोंग लाइव Karbianglong along le kapreka state apen district atum nang kepet longaret lake jasemet a hoilong kapaching thura sai claim dam de dela jokta isonlo jongse duya hoilong kapaching thura sai mu claim dam posonte lapuson kapreka hin pen nang kepet are jiala mamatsi avedera the lason se Karbianglong pen Nagaland hoilong ke do Borlingri block 2 wo phongtaro rong radaphan nonpu anta Karbianglong Autonomous Council pen kirap ki pidamang thegamatsi avela Ahoy kacerai komjia phanpura kedam tanga porohut ke ongdung aratum bangso bo phong tarua rong ke do ke thak pathirlo bonta thangnara barsai ka vedera joksi mantune don mat nona bangke don thom betsi du chotlo si ladake ituma Karbianglong ahoy dui lo lapeng jesmet pet ke alang litum pensi labang sorong made alang tum karbi det akhei bangke labang sorong bo phong taro rong bangke non ke don proxy velo lasi tepon sita me alang li rat bangke ongdung do tepon sita me alang tum pensi piniar ni ke la aduya hoy ke nangkerai kom ason si alang tum ke nangman lo lasi pini labang sorong aphan pusna me lage rong barim lo lasi council sor nangkechelang vek nangji ke non ma ke jesmet pet pe akenang sor lo lapen ke dak nilitum Karbianglong live pen ang humri pen dadak penang an alang tum han pangkriwi alam tame chini ponlong lo lasi dak nilitum nang ke humri atheke lahen lo Nili tumaro aphan sarkar pen akira po banglang dam pulote kedam tanga porohut sarkar pen kirona hemso nang kapale japhan amen ke klang duna lomate namely sabangke nang palelo Bonta ningkani si pleng kayan lo ahem so bangke nang palili lang pusi rong asar pen thanpon La development aputa ka bangke non la so government ben bangke asap so bakirap do puitame la non PMY la hemso kimpu la so ko ane la so scheme la bangke alis bang nang pali tame la ningkani jutupo yo la ni tumro bangke non puta la so bangke nang li ilang yo la bangke PMY la so la alis bang nang li el so la so list cancel tu dani ko sone la bang chimi vela non apia kho agring mang velang
Nilitum ahoy ke do arat mate vupong taruarong aphan chotle kelang nangji kalilo. Ahoy ke do anatuma bangke office ta dun thekte na hokta le dun thekte. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum abang ahoy ke do aratum ningkang samjia phan ahoy long le la amso se kachelang dun thekjia phan ahem humri dampen kelang chari mate kiraba barsai pipona sante mesenji puta nang pachini dun thu. Lai tu phan akite ke ding ne phan sara tu mas chuning ri dama lama bangke dak akhai dak nilitum det wo phong daru rong det kalelo ho dak dilai rut etes ro dak pen cheng lo ingling rong tok bia rong kiling rong taru rong terona rong rong pia rong lasu det king det pen gala kar bia khai tu hisab lapta arni sita leli lai adon tin dam ut la sila so kar bia khai phai nang litum ko som kira pi pe abar sai pi ma ho hakko pe la song ge la si nai tum district council sol ko som se nangara pi ma la bang nang litum la nai tum district council sol nona government tum chini nang pola bangke ati ni litum ke halloween boyan de halloween dipute halloween la so ba ni tum da kai kachong dat arat tumang si ni tum ga niwang dam veron ne chori da mon le la si aki thegi ding tum a he ma ridam ra akoni son mane re kachule musam ko som malapu alai tu media sara to gwal ta la son report atai mate me bang pen la sonang enoson de nilitum ta isi ninga khadu Dilai pen Bijoy rong pi Karbi Anglong live. Amring MSC constituency ke parlo rong pangbong along sangke ronahut alam ke putak Roshmi terang piaphan Agustin Hanse dia chohang nang jipusi hadaga rong asar pimaratum ke hang padupon. Sangalong anda BJP kachari ajaha ka songjatum party alam ke pathe pona bangke ningduk meme. Khe kaching hon la pen kaching room nang ja pora hutsi ajak BJP a songjatum party alam pen ke plak pruasai kachuma tha pon taba bangke Karbia khayang bong kapache thaga sai si ke klem pona sonlo. Athe non het jong mate kedam tang phai kuni ni final keparni Amring constituency ke parlo rongpang bongalong Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme sang kerona hut inut ke boy de rabang pi rasmi terang piaphan parliament pen sang pi pon pedelo. La solam ki kangdang penajok pini APHLC wothat langsu LSC Kongchunbang Dhonespor rongphar Amring constituency Maipu Rajesh Phangchu lapen Arya sang ho tum chelangsi lamki ke do dimalong humridam kahumridam mahut bang solam ki ke pho bang phia bang ahok pepen kachesong hai dera puthak APHLC tum kachuru pajilpo lapusona por hut kahumridam APHLC songja tum kaningcha tengke labang so sang ke ron lake party chipu pe pin pensi sang ron ponangji athela bangso sanglake kumatne inudvet jongjunga khiadat kali kedam tang ASDC Congress asong kacharia hutke lapuson ke plek pon avi bonta non BJP government kacharia hut Karbi Anglong Autonomous Council along kacharab dun lok abang phumate minority board chairman Agustin Hanse alang lila puson asai kachuma tha bangke chokche lase alang li iruyang pon kisung ke pho bang phia phan lapen rara thengno dia chahang nangji kali pulote arona tengpen kapang sai jia phan lamphoi dami pidam nang kokpo anparta lapuson ka chuma tha bang pho phan ke arpu ben pasumsi anut ka prek kama tha ke mesena bang pho phan si arpu pe konang ko busi kachuni padupon niltum dak nang humri sinutum dak chingki chingwai lo apen la so ka chingki chingwai bang la puhen lo alangli Agustin Hanse alangli bang inut so arlo phan lapen ke boy da phan ke lang rem mate ki putot ki pusit kang ton kang thirat theng no la sonsi nang do lo la si la so long bangke niltum la da kaching wai pona bangke la puhen lo alangli phan isi apor pi po niltum apor pi lo alangli phan Rosmi terang pi la pen kadok ka ve kar biara da phan rada theng no dia pa cho hangji phan si alangli phan niltum pachini lo la pen alangli jongsi niltum apor ki pg la ke 1 week apor alang li phan pilo apor pilo la so 1 week apor ateng pen alang li jongsi kadok ka vekar birat phan dia cho hang he pultang ten nilitum arona teng pen ke pang sai ji phan sil tum lam hoi pinang kok po ilitum sorlo tum ta rosmi terang pialong si chesong pang tangon pu pusi chisik don no la pen Agustin Hanse ake hai hanta lapu Rosmi terang pia phan sang pipidet po joine dia chohang po pusi dilitum sorlo hin penta chuningri lo ke dak rong pangbong parti alam pen ke sang piri pu bang ave pinlang SDC hutave Congress hutave laun
BJP ahut BJP non nangkacari ahut si Agustin Hanse si ni phandason nangeku an nitum rong arlo kiduk kelak aso phanta alang li kether ke hapen non nang ke barbe tum du ulang athima la hem nang pipedaji kupine asang nang pipedaji pu nang ke bar kipu la so pen mat ka phiri tum du ulang si nona bangke iltum rong aso tum sitame jok atum sitame phiri relo pinipen ke pura chiklang dak na Jiri kindeng pen something inti Karbiang Long Live. Kidam tang phai kuni ni phai trok si pener kebarni Guwahati DTPR Indoor Stadium along kapaman pon ingdeng inkora pho Senior Men and Women Wushu Championship ningkan surihini ra inkora si pen inkora hinya baha kapaman pon ahut weightlifting along Karbiang Long pen hongbari timungpi silver medal anong A kachapalong don. Kidam tang phai kuni ni phai trok si pen ner kebarni Wushu Association of Assam atumpen kapatir pipon ingdeng inkora pho Senior Men and Women Wushu Championship ningkan surihinira inkoira sipen inkoira hinya baha Guwahati DTPR Indoor Stadium along kapaman ponahut Karbiang Long pen sami hongbari timungpi weightlifting lintro kebra pholong silver medal chepalong dunsi Karbiang Long ang kang tiaphan nong mewan pilo bangso ningkarong pen pini dipu RSR gym head coach bidasing rong pieredeng pen karchu padupon Sami hongbari timungpi Karbiang Long District Wushu ke pathua bang pipen powerlifting competition ningkan surihini rain koi pen koi rasia hut setame Karbiang Long along suarluang bong kangtang nai puanong nam kachepalong pona bang pilo News Desk report Karbiang Long Live Tangte pini prime time abirta ke lapo ansi kang tonik lo dumi thak ni kardong